Бу дьиэ кэргэн, оҕо-уруу, ыччат итиэннэ кырдьаҕас араҥаччыланара. Маны сэргэ биһиги элбэх омук Арассыыйаҕа олорор. Кинилэр култууралара, кинилэр тыллара-өстөрө, кинилэр дьарыктара, үтүө үгэстэрэ бу өйөбүллэнэрэ, араҥаччыланарга туһуламмыт көннөрүүлэр киирэллэрэ саамай наадалаах. Субъектар бу салайааччыларын түмэр Госсовет үлэтэ күүһүрэн олоххо күүскэ киирдэҕинэ, кэнники бу федерализм принциптэрэ олоххо киириэхтэрин сөптөөх. Онон бука бары биһиги от ыйын бастакы күнүгэр куоластааһыҥҥа тахсарбыт хайаан да наадалаах.